Tuni-in ah a nih veina mi masa nu le pate pahtawina hun pha i biak Pasian in hong gelsak kik ahih manin ah tua Topa in minthannate ngah masa ta hen. Tuni-in ah kei hun uk ding ka min pen Dim San Nuam hi-in ah ka min neu bel Nuampi hi. In tuni i hunte bulletin ah a om mah bangin ah a kipan semsem ding hi hang cih zong mipi a kuamah ciat hong zawn nuam ing ei. In hi thei leh a mailam hong nek lel le uh cin maw. Tua hi leh zong i awte zong kihual tuak ding cih zong hong pulak nuam ing. Hun kipat nangin ah Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Lai Siangtho Paunak a lian 16 a neu 31. Paunak a lian 16 a neu 31. A teekte samkang minthanna lukhu hi a, thumaana nuntakna tawh a ngah ahi hi. I simkhiat a kammal Topa'n a thakin thupha hong piaksak kik ta hen. Tu-in ah kipatna dingin ah Pasian min phatna la sa ning in ah, Sia Suan No in ah hong makaih hen la. Tua zawh ciangin ah kipatna hun a thungetna Pastor David Khualpu in ah hong nei suak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni ei teng hun manpha hong pia Topa minthanna ngah ta hen. U Hampa tawina, Khang Hampa tawina ci-in ah, cinana in ah kum sawtpi a damte hi lo in ah, cidam sitset in ah kum sawtpi hong damsak Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Amen. Tua Topa khatvei khutbetna pia phot ni. Amen. Tu ciangciang gualzawhna hong pia, gualzawhna mualsuang bang phut hi. Topa na min kong pahtawi. Topa na min kong pahtawi hi. Nang bang a dang Pasian om lo. Na hoihnate sinlung ka gel ciang lungdam luan hi. Ten nang hong phat zel. Topa na min, Topa na min kong pahtawi hi. Nang bang a dang Pasian om lo. Na hoihnate sinlung ka gel ciang lungdam luan hi. Ten nang hong phat zel. Khai le Topa tungah i vai khempeuh Topa tungah apna nei ni. Halleluiah, Topa nangmah na hoih hi. Nangmah na lian hi. Tuni takin ah Topa, aw hun manpha teng pia in ah, hih lai munah Topa Pasian, Zomi khangthak generation te makaihna tawh Topa a nih veina, nu le pa, pi le pute pahtawina, thupha dawhna hi zongin ah Topa, hunte hong kiphansak theih ding na min, min siangtho kong phat ngiat uh hi. Tuni in ah Topa hong paikhawm na tate na man thupha hong pia ngiat ta in. Nangman Topa nu le pate a kipan, pi le pute a kipan, hih lai mun ah hong pai mimal kim ciat zong Topa, hih hun sungah Topa Pasian, nangman Topa, aw hong kem hong cing a Topa, aw nangman Topa ka pai lam uh le ka ciah lam uh kibang lo ngiat in ah, nangmah hoihnate, nangmah thuphate ka muhna uh na man suaksak ngiat ta in. Ka hunte uh zong Topa, a kipna, a patna pan ah Topa, aw tawp dongin ah Topa, lasakna, thugenna, pahtawi piakna tuamtuamte kizat nading khempeuh Topa nangmah minthanna suak ngiat ta hen. Na zia na tong bangin ah hong kalsuan piak makaih in ci-in nangmah khut sungah apin thu ngen ung Topa ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei le, i vekpi na tuk kik ni. Kipatna, Pasian min phatna la hong makaih Sia Suan No le lawmte ahi zongin ah thungetna hong neisak Pastor David Khualpu tungah nakpi takin lungdam hang. Tu-in ah a ban zom ni in ah, thu kong hon thugenna ci-in ah, tua lai-ah Laizom Kampu in ah hong makaih ding hi. Jesu min tawh amah a sam hi pah ni. Topa hoih ei ci ni, khat vei. Khat, nih, thum. Topa hoih ei. Kei leh ka innkuan tungah ci ni mate. Khat, nih, thum. Topa hoih ei, kei leh ka innkuan tungah. Topa hoih ei, kei leh ka innkuan tungah. Khatvei lai. Topa hoih ei, kei leh ka innkuan tungah. A masa in ah tuni hun nuam hong musak thei Pasian tungah lungdam ko masa hang. Mipil misiamte thugente ngai lehang, leitung pen a siat lam pen enkham thei loin tua sungah kidiah i hih ciangin ah ei le Pasian kizopna thupi bawl ni a cih mah bangin ah, tuhun ciangin ah i theih mah bangin tukal sung bang pen pawi la tam ei, nopna la tam ei, dahna la tam ei. Himah ta se leh Pasian in hih bang khangham nu le ta pate pahtawi dinga hong paite le pahtawina a kipia dite nu mahmah Pasian hang bek hi ci-in ah a masa in gen uh ting. Topa in minthanna le vangliatna tang tawntung ta hen. Tuni hih bangin ah mi masa khangham nu le pate pahtawina nadingin ah biakinn hong zangsak ahi siapa le sianu le pawlpi mi khempeuh tungah a masa in ah lungdam hong ko ung. Hih bangin ah nong piakkhiatnate tungtawnin Pasian in mi mangthang, mi genthei, lungsim buai, Pasian thu lamah a hat nai tote khempeuh hong makaihnate tungtawnin Topa in hong zatsak semsem ta hen. Khangham nu le pate pahtawi dinga hong pai pawlpi siate le khak le sak le khanga om lawm le gual nu le pate khempeuh tungah zong lungdam hong ko ing. A diakdiakin ah tuni leitungah minit 1 sungin ah mihing pen tampi a si hi. A tul tampi hi meh, himah ta se leh Pasian in tuate lakah hong pangsak nai loin nu le pa pahtawina hunte ah hong pasak manin zong lungdam ko hang. Tuate lak diakdiakah ei mihingte in kum tam cianga leitung nusia ding cih tawh ei mite in i tuat mah bangin ah Pasian hehpihna tawh ei Tulsa khua sungah kum 70 panin ah a tungsiah i nute i pate, numei 40 i nute, pasal 35 bangin sayen kilakhia hi. Hih bangin ah Pasian in haksatna, sihna, manna tamna kalah hih bangin ah cidam khansauna hong piakna zong Pasian tungah lungdam thu ko hang. Hih nu le pate pahtawina i deihna taktak pen ei a dingin ah, ei i khanglet nangin ah, ei pilna siamna i neih nangin ah, i nu i pate in a cin tui guh kang liangin ah na semin hong vak a, a diakdiakin ah ei gamdanga omte bang hih gam hih munte ah hong puaknate tuhun ciangin ah hiah nu le pa khangham nu le pate kiang panin ah ka zak hiauhiau khat ah tuhun ciangin ah ko khanghamte pen hong kinawl khin cih diang bel hi sam kei in ah, bang ciak hong kiphawk lo pianpian tam hi. Tua mah bangin ah an i vak zo a, puan i silhsak phial zongin ah i nu i pate a lungsim i zawh, a lungsim i zawh mahmah ding tua thupi sa ing. Tua hi ciangin ko hih munah makai li bang ka om hangin ah ko teng li pen ka nu ka pa om nawn lo e. Tua hi ciangin ah no nu le pate pen ko ka nu le ka pa dan mah le zahtakna pia hih bangin ah hong pahtawi hi ung cih zong gen nuam ing. Hih pahtawina hangin mailam ciangin ah ko khang bek ah a pahtawi hi loin ah mailam ciangin ah hiah i tate i tute in zong tua i pahtawi dan na hoihte hong zuih theih nangin ah ei pawl in pan ni ci-in ah a kipan hi. Tua mah bangin ah Topa'n hong khangthak ding, khangthakte in zong a ban hong zop theih nangin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ka lawm teng thum hong ding pak, hong pai pak unla kilahna bawl ni in ah, kimeisatna bel bawl nawn kei ni in ah, hehpihna tawh hong sam hi mai ngei. Ya Lawm Tha Mung, ya Joseph Lian Bawi, Kha Khai maw. Hunte i cih mah bangin ah hun kinawh in ah vai zong tampi om in, hih vai man leng zong vai dang khat hih a om hi cih maw, a masa in hong gen nuam ing. Tua mah bangin ah ko zong tampi hong gen nawn kei ning in ah, hih taklam a om pen Tha Mung kici in ah ko Zomi khangthak hih a kipawlna pen amah pen media lam hi. Hih a ka gei a om pen Joseph Lian Bawi hi in ah amah lai-atpi. Tua ciang hih lam a nawn lam a pen Kha Khai hi in ah amah pen sumkem cih dan hi. Lungdam ei. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. 2001 kum in ah khatvei nu le pa pahtawina kibawl in, tun 2023 ah kum nih sung kihalna pen tua hong suak mate, hiah hong suak mi giat tengin hong nusia. Pi Thian Ne, Thian Nuam le hiah Pi Man mate, tuate gel in pen hih ei pahtawina piakna pen hong ngak zo lo deuh in ah, Pi Thian Nuam pen nungkal ni 10 khawng in ah hong nusia. Tua hi ciangin ko la bawl khin ta ka hih ciang un ah, tua ka pahtawi ding uh pen pai in ah a tate kiangah va pia maw. Tua hi ciangin hiah a nihna ah ei pawl mi mah ahi Pi Thawng Man in zong tuni ding hong ngak zo lian lo maw, amah i Topa kiangah hong ciahsan ta maw. Tua pen ei tengin it mahmah, ngai mahmah, tua bek tham lo in ah ko ka mi kaihkhopte lakah, pi le pute lakah pen sahian a ka koih fitfetsa, pahtawi ding zong bawl ding a ka bawl sitsetsa hi mah ta se leh, amah hong nusia ahih manin ah hih teng zahtakna in ah second tomcik khat dai dide ni ci in ah i mipi tungah hong ngen ing. Lungdam. Topa'n tua hih sunga hong nusia khempeuh a zi a ta, a tu a tate tungah hehnep siamna hong guan ta hen ci-in ken hih zah tawh ka hun hong man ning. Lungdam. Lungdam ei. Tu-in ah i hunte paito in ah tua lai-ah nambat ngana pahtawina Zo lapi sakna hun hi ding a, tua lai-ah Pa David Pa Khan le a lawmte maw, tuate Jesu min tawh muak ni, vekpi in khutbetna tawh muak ngeingai dih ni leh. Halleluiah. Hun hoih hun manpha hong musak i Topa Pasian tungah masa in lungdam thu ko hang. Tuni in ah nu le pa, pi le pute pahtawina tawh kisai in ah laphuak ahi hiah Pa Tul Mung, na khut hong lam inla, dangte in a thei lo om kha thei dih teh, khut hong betsak phot dih vo. Tun hih pahtawina la tawh kisai in ah dawng khatna le dawng nihna pen pi le pu le nu le pate pahtawina la hi in ah, dawng thumna pen pi le pu le nu le pate pahtawina hong bawl Lai Om Kam Pu le a pawl teng a phuahna hi cih la kong sak uh ciangin ah dawng thum hong pha dih ahih man tua hong theihkholhsak un ci-in ah hong theisak ing. Tua khit tak ciangin ah tuni in ah hih bangin ah pi le pu le nu le pate pahtawina hong bawl ahi Lai Om Kam Pu le a pawlte teng in hih banga hong bawl tak ciangin ah nih vei bang hi ta in ah thu manpha mahmah, a namtui mahmah, leitunga zong a hoih lak panin teel ni ci leng hih bang bawl pen a khatna ngah kei zong a nihna ngah ding hi cih bang kei bang a tuat phial hi ngei. Tua ahih manin ah ko teng zong pen bangmah zong hong keng zo tuan khol lo in ah ka neih lian pen uh lapi mah hong keng ung in ah, tua lapi pen hih banga pahtawina hong bawl ahi Lai Om Kam Pu le a pawlte in ah hong sang leh ci-in zahtakna lianpi tawh a sam hi ngei. Lungdam ei. Lungdam lua ei. Tunah kong lasak ding uh pen tang thum cia kong gensa mah banginah hong sa nunginah tun hong kipan ding hi ta ung. Dawng khatna, mimang pianna tun le zua aw, sian thupha tawh tang bang damin pheipung nong suan, kimu hiam aw, kimu hiam aw e. Tang bang nong dam kimu hiam aw, von le sawnten pak bang tawi ding, lunglai gel ung, tun le zua aw, tun le zua aw e. Mimang pianna tun le zua aw, sian thupha tawh tang bang damin pheipung nong suan, kimu hiam aw, kimu hiam aw e. Dawng nihna. Tungsian mang aw, lungbang sung aw, tun le ka zua, tang bang damin, kum sawt gua bang, hingsak aw sian, hingsak aw sian aw. Kum sawt gua bang, hingsak aw sian aw, von le sawnte, ho kituakin, saumang zingvai, hawmsak aw sian, hawmsak aw sian aw. Tungsian mang aw, lungbang sung aw, tun le ka zua, tang bang damin, kum sawt gua bang, hingsak aw sian, hingsak aw sian aw. Kum sawt gua bang, hingsak aw sian aw, von le sawn tawh, ho kituakin, saumang zingvai, hawmsak aw sian, hawmsak aw sian aw. Tungsian mang aw, lungbang sung aw, tun le ka zua, tang bang damin, kum sawt gua bang, hingsak aw sian, hingsak aw sian aw. Kum sawt gua bang, hingsak aw sian aw, von le sawn tawh, ho kituakin, saumang zingvai, hawmsak aw sian, hawmsak aw sian aw. Tungsian mang aw, lungbang sung aw, khatin tui bang luang a, sintu khatin tui bang luang a, tun le na i zua pak bang na tawina, etin lawmsang, laizom kampu, laizom kam le a pawl teng aw e. A dawna, Tungsian Mang aw, lum bang sung aw, laizom kampu le a pawl teng thum, hawmtel nau bang, sangsak aw sian, sangsak aw sian aw. Sintu khatin tui bang luang a, tun le i zua pak bang na tawina, etin lawmsang, laizom kam le a pawl teng aw e. Tungsian Mang aw, lum bang sung aw, laizom kampu le a pawl teng thum, hawmtel nau bang, sangsak aw sian, sangsak aw sian aw. Sintu khatin tui bang luang a, tun le i zua pak bang na tawina, etin lawmsang, laizom kam le a pawl teng aw e. Tungsian Mang aw, lum bang sung aw, laizom kampu le a pawl teng thum, hawmtel nau bang, sangsak aw sian, sangsak aw sian aw. Sintu khatin tui bang luang a, tun le i zua pak bang na tawina, etin lawmsang, laizom kam le a pawl teng aw e. Tungsian Mang aw, lum bang sung aw, laizom kampu le a pawl teng thum, hawmtel nau bang, sangsak aw sian, sangsak aw sian aw. Tuna i hunte a baninah paito ninah lungdam koh thugenna le pahtawina laipi piakna hun hi dinga, tua lai-ah hong makaih ding pen Pa Joseph Lian Bawi hi ding hi. Jesu min tawh a sam hi pah ni leh. Lungdam ei, Pasian inah i thupi gelnate hih banginah a ni, a nai kitatsat lo inah hong tangtunpih manin Pasian tungah lungdam ko masa hang. Tua khit cianginah hong pai nu le pa, mi masa nu le pa, pi le pute khempeuh tungah lungdam mahmah hang ci a nihna hong gen nuam ing. Tua khit cianginah hong pai mikim khempeuh tungah lungdam mahmah hi ci hong gen nuam ing. Vai tampi kitanin hong pai na hih manun, Pasian inah na sum na painate uh hong guaksoksak kei ta hen. Tua khit cianginah a kisapna tanu hong sepsak ahi, a mina i genpak theih loh hi dana best ID hong kuahsak a, ahi zong hong kuahsak lote zong amaute khempeuh tungah zong lungdam mahmah hi ci hong gen nuam ing. Hehpihna tawh hong ding unla na khut uh, hong ding pak vua leh hi dana best a nei khempeuh. Lungdam mahmah ei. Tua khit cianginah hih i pawi ci mai ninah hih kum 70 val mi masate pahtawina i bawl nangah, Facebook ah i tangko nangah post tang bawlsak Pa Mungpi, Mungpi tungah lungdam mahmah hi ci. Pauhsi maw. In, tua khit cianginah hih a nunga hong bawlsak Sia Kimpu tungah lungdam mahmah hi ci a nihna, tua media lam pan. Tua khit ciang an huansak Nu Khan Lun tungah lungdam mahmah hi. Tua khit ciang la lam tawh mang pang hi, a siamna uh tawh, la lam tawh Pasian piaksa a siamna la lam tawh pang hi, Sia Suan No, Pastor Khualpu, Nu Kikim, Tang Thang Bawi, amaute tungah lungdam mahmah hi ci hong gen nuam ing ei. Tua khit ciang music lam tawh, ya U Cia Kap, ya David Lianpi, amaute tungah zong lungdam mahmah hi ci hong gen nuam ing ei. Tua khit cianginah, Sia lam panin ah, ci ni in ah, Sia lam panin ah hiah Reverend Niang, tua khit ciangin ah Reverend Khup, tua khit ciangin ah Reverend B.S. Kampi maw, amaute tungah zong hiah siamah lam panin ah lungdam mahmah hi cih nong kihel vua, nong uap uh lungdam mahmah hi cih hong gen nuam ing ei. In ah, tua khit ciangin ah Zola, Zolam tawh den a pahtawina nu le pate zong, Zomi khangthakte zong in ah hong neihsak ahi David Pa Khan le a lawmte tungah zong lungdam mahmah hi cih tua hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah media hong sepsak, hiah FGA media te ahi zongin ah hiah a tuamtuam ci ni in ah, phone tawh ahi zong ka et ciang, i mi masa nu le pate zong media sem thei hon khatom lai ka hawi giugiau maw. Amau hong pai bek hi lo in ah, kipahtawi ding bek hi lo, media sem zo lai uh. Pasian thupha tawh cidam mahmah hi cih tua lungdam mahmah hi. In, tua khit ciangin ah, hih dan in ah ko ka chairman pa un ah, ka makaipi pa un, hiah U Kampu, ken bel U ci in ah, Laizom Kampu in, aman idea nei in, vision nei in, tua ama vision teng pen tua dan a, tua ci ni, tua ci ni ci in hong gel, hong gel in, tua ci sep ni ci, ko a dang teng hong gen gen ci, hong kumkum in ah, kikumkum in ah, tua bang a pai suksuk, pai suksuk, a tawpna ci a hih dan a hong taksuah theih nang hun pha hong om in, ahi zong mawtaw lei ding kithukim mahmah in, a sum om lo a cih dan pian a, ka bawl nop uh pen bawl ding kithukim mahmah in, ahi hang a mun ding nei lo ka hih ciang uh a, tua a mun ding pen hih dan a hong kawm, hiah inntek pawlpi FGA IM te tungah zong lungdam mahmah hi cih lungdam ko nuam ing. Ka ngaihsutsut ciang Pasian bek a it hi kei uh ci in ah, na pawlpi min vua, minam min a pha loh hangin ah, a mite zong a it mahmah hi uh teh cih tuni kilangsa tektek ing ei. In ah, tun pahtawina lam tawh zomsuk ni in ah, kong gen khak loh lungdam koh ding ahi zongin ah, kong gen khak loh mah, amah leng maisak un la, na kihelnate uh Pasian in, ken kong gen theih loh hang thei veve ding ahih manin ah, Pasian in a zah tampi in thuksak ta hen ci hong gen nuam ing. Tu-in pahtawina lam tawh zom nuam ahih manin ah, FGA IM media team te pahtawina pia nuam ahih manin ah, hong sansak nang un zahtakna lianpi tawh sam hi ni. Pahtawina hong piaksak ding in ah, hehpihna tawh Pa Suan Gin hong pai lecin. A nihna kigingkhol dingin ah inntek pawlpite, pawlpi tangin ah pahtawina hong sansak ding Sia Mung Tawng hong pai leh zahtakna lianpi tawh sam hi hang ei. Hong piaksak dingin ah Sia Hau Mung zahtakna tawh sam hi hang ei. Sia Hau Mung in ah hong simsak nangin ah a cial hi hang ei. Lungdam kohna laipi a nihveina kibawl mi masa nu le pate pahtawi bawl nadingin Full Gospel Assembly International Ministry te in na biakinnpi uh Pasian nu le pate itna tawh phaltakin hong zangsak na hih manun lungdam kohna in hih laipi kong pia uh hi. Pasian in na pawlpi uh thupha hong pia semsem henla, hong phungvuh semsem ta hen. Laizom Kampu, President, Joseph Lianbawi, Secretary. Nasia lua ei, lungdam lua ung ei. Khangthak nasepna tangzai semsem ta hen. Lungdam ei le. Panpihna hong piate lungdam kohna laipi pia nuam ahih manin ah, a banbanin ah a min kong sapte hong pai unla, tua khit ciangin ah panpihna lai hong piaksak dingin ah makaipipa hong pai pah phot o. Ei le ei kisam phot dih ni, a masa in ah. Nek le dawn khempeuh, nek le dawn a bei khempeuh hong sik maw. A van sik ngiat Nu Kim le Pa Lal. Tua khit ciang Pa Neng Khan Pau te innkuan. Hong piaksak dingin ah Sia Khup, Reverend Doctor Nang Khen Khup zahtakna tawh sam hi hang ei. Pu Thawng Khen Pau. Hong piaksak dingin ah ZIOK Chairman Pu Mang Sen zahtakna tawh cial hi hang ei. Hornbill Oriental Gold Sea. Pa Vung Thawn Mang, Nu Lian San Kimte a ding sansak ding om dia. Hei, om ei. Sia Khual Pu in nong piaksak thei dia. Zahtakna tawh cial ing ei. Lungdam mahmah ei. In a zom ah Reverend B.S. Kamte innkuan. Kei hun a man hi ta ei. Chairman nun a maban la kik aw le, lungdam ei. I hunte zong a man to ziahziah ta hi hang ei. Pahtawina hun le lungdam kohna thugenna hong nei Joseph Lian Bawi tungah lungdam hang. Tuna nu le pate pahtawina lasakna hun hi ding a, tua lai-ah la hong saksak dingin ah Sia Suan No Jesu min tawh a sam hi pah ni leh. Simlei tual mim bang ka pial in, sang min bel zong nei lo in, tun zong thei lo sian mah melma ing. Hih hang Topa thupha tawh nau bangin ka sei lian a, tunu in a sian mangin a phawk thei ing. An bang hong it tung sian mang le, mu bang ka ngai tul le zua, sian mangin a lam bang pak thei ding. Nau bangin hong panta i, biakinn ah hong kha den a, tehpih om lo sian mang aw, na min phat ing. Hih zah a ngaihsut tham ding, hih zah a nong kem nading, Topa aw, nang a ding kei bang hi mawk ka hiam? Hih zah a nong lainat ding le thupha hih zah nong piakna, ka innkuanpihte in bang hi mawk ka hiam? Bangci bang phat thei lai ding maw? Bangci gen thei lai ding maw? Gen siam hi leng vanmite bangin, sa siam thei leng Zion lai, phat nuam si. Ka Pa lai nin na min hong pahtawisak aw. Hih zah a ngaihsut tham ding, hih zah a nong kem nading, Topa aw, nang a dingin kei bang hi mawk ka hiam? Hih zah a nong lainat ding le thupha hih zah nong piakna, ka innkuanpihte in bang hi mawk ka hiam? Khatvei ni ciang hih ka lei nunna mual a hong liamsan ding a, hankhuk sungah sam bang zal hun ciang, khamuangsa le lungmuangsa in, Topa aw, na khalim nuai-ah lakto ni ciang, Topa aw, hong mangngilh ken. Hih zah a ngaihsut tham ding, hih zah a nong kem nading, Topa aw, nang a dingin kei bang hi mawk ka hiam? Hih zah a nong lainat ding le thupha hih zah nong piakna, ka innkuanpihte in bang hi mawk ka hiam? Bangci bang phat thei lai ding maw? Bangci gen thei lai ding maw? Gensiam hi leng vanmite bangin, sasiam thei leng zei aw lai, Topa aw, hong phat nuam si. Ka Pa lai nin na min hong pahtawisak aw. Hih zah a ngaihsut tham ding, hih zah a nong kem nading, Topa aw, nang a dingin kei bang hi mawk ka hiam? Hih zah a nong lainat ding le thupha hih zah nong piakna, ka innkuanpihte in bang hi mawk ka hiam? Hih zah a ngaihsut tham ding, hih zah a nong kem nading, Topa aw, nang a dingin kei bang hi mawk ka hiam? Hih zah a nong lainat ding le thupha hih zah nong piakna, ka innkuanpihte in bang hi mawk ka hiam? Ka innkuanpihte in bang hi mawk ka hiam? Ka innkuanpihte in bang hi mawk ka hiam? Topa minthanna hi ta hen. Tuna Pasian kammal tawh hi zongin ah, kammal tuamtuam tawh hih lai-a hong pai mi masate hanthotna hi zongin thapiakna hong neihsak ding hun hi ding a, tua lai mun sanah hun hong nei dingin ah, Siamah Niang Jesu min tawh a sam hi pah ni leh. Halleluiah. Tuni-in ah Tulsa khuasungah om nu le pa, sanggam ute, hih zah bang maitang uh hong muh theih manin nakpi takin ah lungdam ing cih hong gen masa nuam ing. Tuni-in ah i lamet het loin ah tun tak pahtawina i piak ding sungah i nu ahi Nu Thawng Man in ah tu zingsang nai 2 le lang in ah leitungah hong nusia ahih manin ah amah tuni takin ah pahtawina munah a pasal Pa Cin tawh hong pai thei lo hi. Tua hang zongin ah dah hang, amau innkuan zong Topan hong hehnepsak ta hen. Ina amah tawh kisai ina tuni ta nai 7 le lang ina pawlpi min tawh tutpihna hih tengah om ding cina a kigen khin ahih manina nai 7 le lang ciang i ot kul ding hi cih zong gen nuam ing. Ciang ina amah pen Tuesday ni thai ciang ina sun nai 1 a hanmual kitang ding hi manina pawlpi min tawh tuni tak le zing ni tak ciang bek mah hih tengah kitutpih thei ding a, tua bang a inn ah tutpih ding ci leng la i parking ding haksa lua ahih manina ahi thei tentan ding a 7 le lang ina a kivaihawm i manina ong telsiam un cih, biakinn kizangsak napi a koici dan hiam cih nong telsiam ding uh maw. Tua pen ahi thei lopi khat ong hi vat ahih ciangin a tua masa na ong gen nuam ing maw. Ina tuni tak ina hih tengah ei a masa ina 70 a cing nai lo deuh teng. Tuna hehpihna tawh ong ding to un la i kam mahmah tawh i nu i pate pahtawina kam tawh gen leng ut hang. Ina hehpihna tawh a dang teng 70 a cing nai lo pek mah ong ding un la, ka nungah ong zui un la maw. Amau teng na tu hen la i kam panin i pahtawina amau kiangah gen nuam hang ei. Ong zui vo. Ong it ung, ong ngai ung. Zahtakna ong pia ung. Na pilna uh le na hanciamna uhte ong zahtak ung. Thupi ong sa ung. Note pen i minam ading, i pawlpite adingin mi manphate hi uh teh. Lungdam ong ko ung. Note thungetna, thupha piakna kisam den ung. Thu ong etsak unla thupha ong pia un. Na tate, na tute tungah na sepna khempeuh uh tavuan zo ong sa ung. Lungdam ong ko ung. Note hangin angtang ung. Na ci uh dam ta uh hen. Na khan uh sau ta hen. Amen. A tu kik vo. Na kei zong hanthotna gen ding cih hun khat ong pia hi man lungdam. Late lian 3 a neu 14 le 15na ah, Topa aw, nangmah in keima Pasian na hi hi kong ci hi. Ka hunte na khut sungah om hi ci. Eite Pasian, amah ong bawl Pasian in ah, i hun khempeuh bangtan leitungah om ding a, bang nite rapture tung ding cih khempeuh Pasian khut sungah om ahih manin Topan minthanna ngah ta hen. Tuni in ah hiah nute hi zong, ute hi zong, kong hanthot nopna ah, i hunte Topa khut sungah om hi manin ah, hun i neih sun Topa kiang i tun ma hun sungah koici bangin ah om leng hoih ding hiam cih tawm khat kam tawh hanthotna ong nei nuam ing in ah, i kumte bel paipai ding phamawh lo, a hiang en zui lo ding. In ah i kumte a langkhiam ding. 80 a pate 40 hi ta ding. Amen. I kum bel ei le ei hi thei lo, paipai ding. A hiang a, i lungsim khiam lo ding in ah, i kumte khiam in ah, i lungsim no suahsak ding. Tua, Topan thupha ong pia ta hen aw. Tun kum bangzah pha na vua? 80 hi nawn lo, bangzah? 40 hi ta. A nihna ah, na khempeuh a hoih lamin sang ding, lem ding. Amen. I khangham ciangin ah, thu tuamtuam ei khan hun lai tawh kibang thei lo. I mote a tuam, i tate a tuam, US a tuam, i dang a sum kemkemte sum la kikem nawn lo. Cash sum tang mahmah kimu nawn lo. Tua hun ciangin ah, oh, kei tavuan hi nawn lo in ah, tavuan khempeuh ka ta ka moten tavuan lai ci-in ah, a hoih lamin ah, sang thei ding. Tua hileh i lungnuam ding hi. Amen. Bang hang hiam cih leh nidang lai-in ah sum a tawi ziahziahte, a lom a lom a, a tawi ziahziahte i hih manin ah, tuate panin ah, a hoih lamin ah, a sang thei dingin Topa Pasian thupha hong pia ta hen. A thumna ah, i nopsah nangin hanciam ding. Amen. US i tun ciang paw nuam na kei lawmlawm ci lo dingin ah, US ah a tung nuam leitungah kei tawh kikheng nuam tam mahmah ding hi teh, kei hampha ing ci den ding. I nopsah nangin a hanciam den ding. Khat veivei te nopsah loh hun zong a om, i vengte, ei mawtaw zong, ei le ei hawl thei lo, a pai thei lo om, veng le paamte hawl thei lo hun ciangin ah, nuamsa mah ing ei, US mi na hong dot leh, nuam na sa na, nuam pek mah ei, nuam mahmah ei, ci tawntung ding e. Amen. Mi khat a nu US pai nuam lo i cianga, a taten sam zo mahmah loin tua le kei va ciah in ah bang gen ka hiam cih leh, vantung gam tun nading zong US mah kitawn hi ka cih leh tua pana hong pai nuam ahi ve. Tua manin ah ei pen US omte pen vantung gam zong a kinai zaw deuh a om hi hang cih in ah, i lungnuamsah ding. Topa in ah, eite thupha hong pia ta hen. A lina ah maitai ding, nuih ding, hanciam ding. Maitai zawh ding hanciam ding, nuih zawh ding hanciam ding in ah, i nuih zawh nading a, hatah ka khawng en ding e. A kinui buabuate khawng en ding in ah, a kilunglen huai khawng, a si a mang khawngte en ven lo ding in ah, a kinui buabua theite khawng en ding in ah, ei tawh kilawm maw. Ko bang, tua nursing home ah ka sep lai bangin ah, kha khat te ni khat ta, yosin en, etpih e. Tuate bang en ku hiam cih leh, mawtaw pau theite vive. Ka tuan ca ba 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 cite. Tuate ni bup a en in nui ci ta nui. Tuate pen a yosin zong ah tua bek amau teng bek ensah lian e. Tua in ah bang hang a ensak hiam cih leh, a lungsim ah a nosuah nading a ensak e maw. Tua midangte tawh kihelsak lo, tua ni pen amau teng bek. Hi in ah a ka pen hatah ka maw. A kinui theithei, tua ensak hi ve. Tua hi ciangah, hih tengah omte zong, inn khawngah, a kinui buabuate hong ding in ah, nuih cih ta a nui ding e. Tua in ah khatvei nuih pen bawngnawi hai khat tawh kikim e. Tua in ah bawngnawi na duh ngap kei uh leh nuih cih ta a nuih zawh ding e, hanciam kul. A ngana, i tate tute a dingin ah, thupha pia ding maw. Tate tute thupha pia ding. Amaute ei hangin, ei thupha piakna hangin amaute daupai ding hi cih a tawntung um dingin ah, tate tute a ding thupha hong pia un cih hong gen nuam ing. Nambat gukna ah, lungkia lo ding maw. Topa hoihna mu ding hing cihna maw, kizo den ding, kei le kei paizo ding, kei le kei an ne thei ding, kei le kei hanciam ding, kei le kei ka utna paizo ding hing ci-a, ei le ei tha kipia den ding. Tua hileh maw, Topa Pasian zongin ah thahatna zong hong pia ding, na upna bangin ah Topa Pasian in ah cidamna thahatna hong pia ding hi. A sagihna le a tawpna maw, a lunglenhuai, a beisa thute lungngai ngai lo ding. Tua lai, tua lai, ka pasal tawh ka hin lai bangte lungngai ngai lo dingin ah, a lunglenhuaite, lungngai ngai lo dingin ah, mailam ah, a hoih hong piang lai ding hi. Mailam ah ka nuntakna, ka nuntak sung pen nidang sang nuamsa zaw lai ding hi ci-in ah, a tawntungin ah upna tawh pulak ding. Tua hileh eite i cidam semsem ding a, i khan zong hong sau semsem ding a, US leitang ah om, a nuamsa mahmah mite hong hi ding hi uh teh cih ken tua teng hong hanthawn ning. Topa'n i vekin thupha hong pia ta hen aw. Tuna, nu le pate pahtawina lasakna hi in ah, Nu Kim Kim, Ki Kim tung panin a ngai ni leh, Jesu min tawh muak ni leh. Gamvang lak a heina. laiva bang phuang e. Tun zua un nem ka bil khan zaza ing e. Na vun tawite pak bang tawi sang nuam ung e. Luan khin ul in sianmang siang na thumnate vonte kham lukhu hi e. Vonte kham lukhu hi e. Topa thupha pia kim ta hen. I mabante zom to kik ning in ah, music siamte le la siamte pahtawi piakna hun hi ding a, Pa Tha Mung in ah hong makaih ding hi. Pa Tha Mung Jesu min tawh a muak hi pan hi leh. I hun tawh kizui in ah, inntek siapa le sianu Jesu min tawh zahtakna tawh hong cial nuam ing ei, na nih vua hong kahto mai vo. In ah, letsong ngah ding pahtawi tak, music siamte le la siamte pahtawina pia ding ahih manin ah, la siamte Zolapi hong sa a group in ah pai khat in ah hong kahto un la, music siamte zong na vek un ah hong kahto vo. Hih lam pan in ah music le la siamte hong kahto un la, hih lam ah Zolapi siamte zong na vek un ah hih lam ah hong kahto vo leh. Tua pen idea khat maw, a tuam khat in ah letsong piakna nei ni leh. Pasal teng sia pan piaksak hen la, a min. Pa Neu letsong sia pan piaksak ding in ah hong kizom pahpah vo leh. Nu Lun Bawi. Sianu kiang, sianu kiang. Pa Khual Khai. Nu Sian, Nu Sian. Pa Heru Mung. Nu Sian. Om na Nu Sian? Oh, Nu Sian om lo. Sorry. Nu Huai. David Pa Khan. Pa Khan maw. Khut na betsak ziazia vo. Nu Kikim. Sianu kiangah. Pa Tul Mung. Nu Hau. Pa Cia Kap. Nu Mang. Pastor David Khualpu. Numei pen, Nu Sian khat in hong tawisak le kingah dia. Aw, an lawmte. Tang David Lian. Tang Thang Bawi. Pa Suan No. Siapa ten, siapa sianu lungdam mahmah ei. Liak Niang Niang Khan Nu lungdam. Hih bangin ah pahtawina hong sansak lasiam le music siamte, mailamah i minam le mivom mikang leitung kiu li dongah na awte uh, na talentte uh Topa in ah a zah tampi in ah hong zang semsem ta hen. Lungdam. Lungdam mahmah ei. Tuna a banin ah zom to ni in ah nu le pate pahtawina la hong saksak dingin ah Pastor David Khualpu, Jesu min tawh a sam hi pah ni, vekpi in ah khut bekna tawh muak ni ni. Kong lasak ding ahih leh zan nitakin ah nu le pate, pi le pute pahtawina la Topa hong piak la khat hi in ah, a thak siset lai hi. In ah, no a ding ngiat in ah Lai Siangtho hih i thupulphuh ka sim tak ciangin ah Pasian hong pia in ah, Tua hong sa ning. Pi le pu, nu le pate aw, tang bangin lungdam kim uh hiam? Na sakmel uh et in lawm e. Kum sawt kua bang hong dampih lai un. Nomau vangin hih ciang hong tung uh, nong makaih nong pattana uh, cikmah ciang hong thuk zo kei ning. Nong kep nong khualna uh, khanghamte samkatna in minthanna lukhu ahi. Thuman nuntakna tawh a ngah hi. Mi masa pi le pute zahtak siam ni. Thupha bawl ni, pahtawi siam ni, tua i thupha ahi. Pi le pu, nu le pate aw, tang bangin lungdam kim uh maw? Na sakmel uh et in lawm e. Kum sawt kua bang hong dam un. Nomau vangin hih ciang hong tung uh, nong makaih nong pattana uh, cikmah ciang hong thuk zo kei ning. Nong kep nong khualna uh, samngangte a i thupha na hi. Topa minthanna hi ta hen. I ngaklah mahmah le tuni a bulpi pen ahi, a hunpi pen hong hi pan hi. Na, mi masa nu le pate pahtawi piakna hun hi ding a, tua pen bel hih lai-ah khangthak makaipi ahi Laizom Kampu in ah hong makaih ding hi. Amah Jesu min tawh muak in ah khutbetna tawh muak ngeingai ding hi leh. Lungdam ei, tu hun tu nai dongin nong ngak zo lungdam peuhmah ei maw. Tun ko pahtawina piakna hong nei ding a, hong sam ning in ah, mi li lom khat hong sam mai ning mate. Khat khat tai le hun sawt ahih ciangin ah maw. Ka gei-ah hun uk nung pai phei hen la, tua ciang hiah Lianbawi in zong huh in la maw. A masa in ah, na lu nong dawksak kiaukiau kei leh, a pia dite hong gal muh lo kai ciang hong ente ta mai vo. A masa in ah, Tuang, Sia Tuang hong pai phei teh uh a pia ding maw. Khutbetna tawh hong bangsak vo. Pu Awn Za Pau. Na kigual lai uh, pia nai lo ding. Hiah kigual lai ding maw. Nidang ciang, kong tua dan a kileh hun sawt tuak. Pi Ciang Khan Zen. Pi Ciang Khan Zen om lo maw. Pu Cin Ngo Pau. Pi Cin Lian Cing. Cin Lian Cing om le hong paikhia uh, om na. Hiah om ei. Hiah hong kigual pah uh. Cin Lian Cing. Pu Dai Khan Ngin. A banah Doctor Pu Dal Mang, Pu Hang Cin Hau, tua teng hong pai unla, hih teng pen thakhat thu inah piakna nei ni mate. A piak ciangin a khut beng ding ci lo ding inah no na beng ziau ding maw? Ok. Hia manzaihte hong pai phei uh. Manzaihte zong hong lau pian bang ei, hia hong kah phei uh maw? Manzaihte hong zaih ziahziah uh. Na zaih pau le. Ok, lungdam mahmah ei le, Sia Tuang. Dam in a tutna lam na zuan kik vua le. A banah Pu Kam Khen Dal. A nihna ah Pu Kam Za Dal. A thumna ah Pu Khai Za Thang. Hong paipih vo. Pu Khai Za Thang tan hi, thum tan maw? A pia dingah Sia Nam Cin, a sam i pah ni ei, hong tai valval lo le Sia Cin. Ok. Hong piaksak o le, manzaihte hong zaihsak vo. Manzaihte hi a mai lam hong paito vo. Manzaihte na en phei vo taklamah. Lungdam ei le, Sia Cin. Amau dam in a lampi na hilh phei vo. A banah Pu Kham Go Pau, Pu Kham Khan Thang, Kham Khan Thang, Pu Khen Do Pau, Pu Khual Cin. Bangin na gei a Pu Khual Cin hong sawl o. Amah i mai zong hat lo ahih ciangah amau a za lo pak hi mate. Hi, hong ding hen o, hong ding hen o. A banah Pu Khup Suan Pau. Khup Suan Pau. Om lo maw? Pu Lian Khan Sum. Pu Lian Khan Sum. Om lote i caw phot ding maw, nidang ciangin a lemtan a phot ding. Pu Lian Sian Thang. Pu Lian Sian Thang. A pia dingin a ZIOK Chairman Pu Sam hi ni ei. Khut beng ziahziah ni ei, khut beng ziahziah ni ei. Pa Thang. Tua pan nung he. Manzaih vo le, manzaih vo. A banah Pa Khual Cin. Pa Thang hi lamang pai o he. Na pai khia lianlian vo le maw, Pa Khual Cin. A banah Pa Pau maw. Pa Pau. Lungdam ei le, Pu Mang Sen. A banah a pia dingin a kithawi lian ding a hong dingkhol dingin sam pah ni na. Lawm Pau No. Lawm Pau No. La pahtawina hong sang dingin ah Pu Luan Cin Thang. Pu Luan Cin Thang, a nihna ah Pu Mang Lian Thang. Pu Mang Lian Thang, a thumna ah Pu Nang Do Tung. Hong pai lo ding he. Pu Nang Khua Kam. Pu Nang Khua Kam. A nuai-ah Pu Nang Khen Kap. Pu Nang Khen Kap. A le tu nong piaksak dingin ah, i Lawm Pau No in hong pia ding hi ei. Nang Khan Kap pen maw, Nang Khen Kap maw? Aw. A kikhial thei pak hi, hong theisiam vo, tun hiah i Pa Pau No in hong pia ding hi. A tua man maw? Ok. Man zaihsak vo. Amau pai thei no, kei le mi thum dong. Kei a banah, Lungdam ei le Lawm Pau. A ban a simsuak pah ning in ah, Pu Neng Khua Hau. Pu Neng Khua Hau. Full pawlpi pan. Pu Neng Za Hau. Full pawlpi pan. Pu Ngo Khan Khual. Pu Ngo Khan Khual. Pu Ngo Thang. Pu Ngo Thang. Pu Ngo Thang. Pu Ngo Za Thang. Ngo Thang le Ngo Za Thang. Ngo Thang. Om lo mate. Khat sim lai ni, li phasak ni ei. Pu Pau Khua Thang. Pu Pau Khua Thang pen Sia Piang i a pa hi na. Pai zo lo maw? Ngo Za Thang om lo maw? Ngo Thang zong om lo mate. Pau Khua Thang zong om lo. A banah Pu Pum Khan Lang. Pum Khan Lang. I om kha na? Aw, om lo lak a pa maw? Tua zah ci phot ni na, hong piaksak dingin, Doctor, Reverend Doctor Nang Khen Khup a sam hi ni ei. Hih lamah a pepa mun zuan hong pai leu cin note gel bek man hong kizaih kha ding maw? A pepa. Lungdam, a banah. A banah a pia dingin ah, Reverend Sia Kampi a sam hi pah ni ei. Khutbetna tawh sam ni ei. A ban hong i pahtawina piak dite hong pulak pah ning ei. Reverend Vung Khaw Pum, Pa Pum maw, Vung Khaw Pum, hong pai lo hiam? Pu Suan Khen Go, Suan Khen Go. Pu Sup Khan Mang, Sum Khan Mang, Pa Mang hi ei. Pu Thang Za Kang, Pa Kang, ei, Pa Kang. Amau tegel MCC pawlpi pan hi ei. Tua lam hong gen man nawn keng ei. Pu Thawng Khen Pau. Yakob pawlpi pan hi ei. Pu Thawng Za Hau. Pu Thawng Za Hau. Tua teng a pia, piakna kipan pah ni na, na lak uh ciangin ah, no hong naih phei vo maw, tua le no tegel bek hong zaih ding maw. Kam tawm bek lai, bek lai. Piakna pan pah ni ei le. A ban zom pah ning in ah, hong piaksak ding pen, ya, i siapa uh, Reverend Sia Mung Tawng a sam hi pah ni ei. Hehpihna tawh paisak hen o. Pahtawina ngah dihte, Pu Tuan Cin, tun le pai thuah ding dan hi ei. Pu Cin. Pu Zam Khan Cin. Pu Zam Khan Cin. Om na. Pu Zam Khan Cin. A nihna maw? Pasal a tawpna i ciangin ah, siapa in pen, ya, i Sia Cin hong pia ding i ciangin ah, siapa in hong sim hen la, pasal a tawpna maw, ya. Tua ngai ni ei. Pa Cin pen den tu zingsang a nusia numan lawmpa hi ei. Mah bel lawm mahmah ei, pai teuteu bek ei, nuam hang ei. Pahtawina laipi, Minthanna lukhu, Paunak 16, a neu 31, Pu Tuan Cin. Pu aw, Zomi Khangthak Club min tawh a kibawl kum 70 val mi masate pahtawina hunah nong kihel theih manin lungdam mahmah hi. Pasian in cidamna le khansauna hong pia beh ta hen. A nih veina, mi masate pahtawina hunah nong kihel theih manin Zomi Khangthak Club min tawh hih pahtawina laipi kong pia uh hi. Laizom Kampu President, Joseph Lian Bawi Secretary. Lungdam ei sia. Tun pasal lamte mantan numei lampite samkik ta ni ei le Pi Cin Lian Niang, Far East pawlpi pan maw? Cin Lian Niang. A nihna ah Pi Cin Ngaih Vung, Cin Ngaih Vung. A thumna ah Pi Cing Hau Niang, Cing Hau Niang, he, Cing Hau Niang. Cing Hau Niang, he, Cin Ngaih Vung pen, ya sia Nam Cin i a nu hi ei. A numei sama pasal hong pai hang thei siam ni mate, amah a nu tang a pai hi ei. A banah, Cing Hau Niang, Cing Hau Niang, Pi, a banah Pi Cing Khan Ning, Cing Khan Ning, Pi Cing Khan Nuam, Cing Khan Nuam. Pen a tanu hi ei, a tanu maw, Cing Khan Ning maw, Cing Khan Ning hi a tanu hi ei. Nu Nuam, Cing Khan Nuam, Cing Khan Nuam ni om. Tua pen khat pen Far East zong a sampa, ZBCM khat, khat pen i FEZA. Ni Nuam. Ok. Tua pawl ka gen pen amah min kibang a cong gen pak hi ei. Kha, a pia dingin a Siama Niang a sam hi pah ni ei. Khutbetna tawh sam ni ei. Ok, ngah ta leh. Ni Nuam. A nihna ah, Cin Ngaih Vung i a tapa hi ei. Niang, Cing Khan Ning. A banah, Cing Khan Ning, Pi Cing Khan Ning i a tanu maw? Lungdam ei siamah. A ban a zom kik ni ei, Pi Dim Neih Niang. A Cing Khan Nuam, dena a min kibang pen maw, Pa Za Mi zi. A ban a paito kik ni ei, Dim Neih Niang, Dim Neih Niang. A ban zom ni ei, Dim San Cing ci ei. Pi Dim San Cing. Pi Dim San Cing. A ban a zom ni ei, hong pai kal in ah, Pi Don Za Cin. Pi Don Za Cin. Pi Don Za Cin. A ban a zom ni ei, Pi En Ngaih Cing. Pi En Ngaih Cing. Om ei, om ei, Pi En Ngaih Cing. Nih ngah ta hang ei. A ban a sim ni ei, Pi Gin Niang. Pi Gin Niang. Pi Gin Niang pai thei lo mate, a nuai ah Pi Lian Ngaih Cing. Pi Lian Ngaih Cing. Pi Lian Ngaih Cing. 15na kumsuk ni ei, Pi Luai. Pi Luai ci leng Nu Nuam i a nu maw. Hong pai na. Hiah om ei, hiah om ei. Hiah hong sawl phei o. Lampi na hilh phei vo. Li phasak vet ni ei. Pi Luan Za Cing. Pi Luan Za Cing. Ei ci tawh beh ei ciang a maw. Ya kusa a mai na. Pi Luan Za Cing. Hong pai zo lote pen zing le thai ciangin ah khatvei ko setsi na bawl kik nung e maw. Lungdam ei, hong piaksak ding. Hih lamah siate hong paite i mit hat khol lo e cia kong muh lo zong om in cin hong telsiam un la. Zo lapi hong sa hi a lapu makaipi David Pa Khan a sam in hi ei. Khut bana tong bang bu. Ok. Pia kipan pah ni le. Lungdam ei, hong piaksak Pa Khan tungah lungdam. A banah hong piaksak dingin ah Pa Khual Khai a sam khol hi ni ei. Khut bena tawh sam ni ei. Nambat 17na lut pah ni ei. Pahtawi ngah dingte Pi Man Go Cing. Pi Man Go Cing. A nihna Pi Man Za Cin. Pi Man Za Cin. Si Man Go Cing. San No Nu maw. Ya khu bang pai ei. Pi Man Za Cin. A thumna ah Pi Man Za Niang. Pi Man Za Niang. Om ei, om ei, khut hong bet ziahziah vo he. Pi Man Za Niang. A banah Pi Nel Khan Cing. Pi Nel Khan Cing. Pi Nel Khan Cing. Pi Nem Za Hau. Pi Nem Za Hau. Pi Nem Za Hau. Aw, om lo maw. Ok, tua teng pia phot ni leh. Khut beng ziahziah ni ei. Lungdam ei, Pa Khai. Lungdam ei, a sangte zong maw. A banah pai ni ei, 22. Pi Ngaih Khua Cing, Pi Ngaih Khua Cing. Ei, om pai, lungdam. A banah Pi Ngin Za Man. Pi Ngin Za Man. A banah pai to ni ei. Oh, laksak ding maw. Laksak Ngin Za Man. Oh. Pi Nian Khua Zam. Pi Nian Khua Zam. Pi Nian Khua Zam pen, ia, Pu Thang Kop nu ei na. A banah pai to ni ei, Pi Nian Khawl Cing, Pi Nian Khawl Cing, om ei, om ei, thei ngei hi a, hi lamang tansi phei pah uh. A banah zom ni ei, Pi Niang Khan No, Pi Niang Khan No, Pi Niang Khan No pen khat in hong letsak vo, he. Pi Niang Khan No a pia ding pen, tu tunga Zola hong phuahsak Pa Tul Mung a sam hi ni ei. Khut beng a tawh buak vo. Pi Niang Khan No a piakna hisak pah ni ei. Amen. Amen. Ei. Sia Tha Mung in, Tha Mung na pi na paipih leuleu aw le, e le Topa thupha lungdam. Hong laksak ding sa dan hi. Banban in hong piak aw le. Amen. Amen. Ok. Min man bul lo cia mu lo kha in cin. Hong sam phot ning ei a sang dingte. Pi Niang Ngaih Khup. Pi Niang Ngaih Khup. Pi Niang Ngaih Khup. Oh, Pi Niang Ngaih Khup a maw. A banah Pi Niang Ngaih Lian. Pi Niang Ngaih Lian. Pi Niang Ngaih Lian om lo mate. Pi Niang Zen Cing. Pi Niang Zen Cing. Hiang kigalsak phei vudam in he. Tu tungah pen khat sam lai ni ei. Pi Ning Cing ci ei. Pi Ning Cing. Hong pai lo. Hong piaksak dingin ah, Pastor David Khualpu a sam hi ni ei. Khut beng a tawh. Hong piaksak mu le. He. Na le. Ngaih Khup. Len bo let kawm bo le. Damin na kha phei o le Sia Mung. Ye, ye. Lungdam lon manang ding hi amah, an lon lo mah hi. Lungdam ei, Sia Khualpu. A banah zom to ni ei. Pi Ning Khua Hau. Ning Khua Hau. Pi Pau Za Nian. Pi Pau Za Nian. Hong pai ei, khut hong bet ziahziah vo. Pi Pi Pum Do Cing, Pi Pum Do Cing, Pi Pum Do Cing. Aw, Pa Kang i a zi hi ei maw? Pa Kang i zi hi ei. A banah Pi Suan Sial Cing, Pi Suan Sial Cing, Pi Suan Sial Cing, heng pai ei. A banah Pi Tel Khan Dim, Pi Tel Khan Dim. Pi Tel Khan Dim. A banah Pi Thawng Go Cin, Pi Thawng Go Cin. Tua teng piaksak dingin ah Sia Hau Mung a sam hi kik ni ei. Aw, hi lam ne. Ye, hong piaksak ding hi ei. Khut beng ziahziah ni ei, tawmvei sung mate. Tawmvei sung bet ziahziah sak vo. Amen. Aw, a ban zom in ah hong piaksak ding pen, kuang paina, midang kuang lai le. Aw, Pu Suan Gin in a nuai lam pan piak ding khat kisam lai ci hong sam uh ei. Pa Gin, hong kithawi masa o, khutbetna tawh muak ni ei. Ya, i makai lute. Lungdam ei, a ban ah sam pah ni ei. Pi Vial Nem. Vial Nem. Aw, kaih tuamtuam maw, khat in Nem ci, khat in Nem, Nem ci ei. I omna. Pi Zel Khan Nuam. Pi Zel Khan Nuam. Pi Zel Khan Nuam om ei, Pi Nuam. Pi Zen Khua Niang. Pi Zen Khua Niang. A tua zong aw kaih dan mah hi ei. A laimal kibang khai ciang simkhial hi ei. Tua ciangin ah hih, hih teng pia phot ni mate. Teng piaksak phot aw le. Hi niang. Lungdam ei. Hih munah hong pai a, i pahtawina a ngah kha lo i om hiam cih khatvei hong dong nuam ing ei, nute, pate. Amau bel nuam na sa lua na hong ziahziah. I tua hih hong pai lakah, nute, pate lakah, tua pahtawina hih a ngah kha lo kum 70 pan a tungsiah, min sagen kongte, kong lakte le lak khak lo a hong pai i om kha hiam cih khatvei hong dong ning ei. I omna. Om lo mate. Bangbang ahi zongin ah, dena i thu kong honna kong gensa mah bangin ah, Awn Za Pau kisam masa pen, Nu Zen, aw Nu Zen. Aw Nu Zen pen om lo ai za koih khiat phot uh, hong pia kik in teh aw. Den ciangin ah, pahtawina i kipiak mah bangin ah khatvei zinglam ciang ken note hong siatsi kik ding hi. Bang hanga a zi hong pai lo cih khawng, bang hanga pasal hong pai lo cih khawng siatsi ding dan hi ngei. Ei pawl i kipiak mah bang kisiatsina khat lut ding. Tu ban nu le pa khangham, hia i nu le pate pahtawina pen kum nih a khatvei bawl cih zong hi loin, kum nga a khatvei bawl cih zong hi loin, tua zong a tawpna zong hi thei. Maw, a ban zong om thei. Tua ahih manin ah lai a ka suahsuah, ka message khak teng zong sim en kik leng, lai mai honpi khat dim di ai cianga, kei bang hia, ciamnuih cih taka, bang hang na zi hong pai lo na hiam cia zong hong siatsi di ka cih pen ciamnuih cih tak pian hi ei. Tua ai ciangin ah hia, Pa Pau, mate, Pa Pau in a lawmnu a di hong sansak leh, mate, aina, Nu Zen a hong sansak ding hi na, a tawipa hia, a tawinu, siama, nuam in hong piaksak ding hi. Khut bena tawh, manzai tawh hong zaih ziazia sak bo. Lungdam mahmah ei. A yang inn a pen tua man pen na suan leh, na zi man hi ding ei cia khial kha ding ei cia tua man suang thei lo ding dan hi ei. Tua ciangin ah nidang ciangin ah i hih ciang i man nak leh, tua mana ZNTV ahi zong, kei mahmah ahi zong, nong pai kei uh leh, hong pai, kong dawn ding hi ing ka cih ngiat pen tua hi na, no lah hong dawnsak lo na hi ciang uh a, hih mun tun cia ka zi hong pai kei khong ci kiaukiau hun khop khat hong thei kai. I kimaingamna le ciamnuih cih tak hi ei maw. Lungdam, tua hi ciangin a ban ah hia khat om kiaukiau lai pen a lamdang takin ah, tu mah, tu zing mahmah hong nusia ahi, hia Sia Cin, Sia Cin khat hong ding. Ama i a angkawi a zi hi na, lungdam ei le Sia Cin. Tu mahmah hong nusia hi na, den mahmah ciangin zong hih munah gentutpihna om suak ding hi maw. A ngap khempeuh zong na tutsuak thei uh hi ei maw. Tua hi ciangin tua pen ko ngaihsutna ah hih pen koici piak leng hoih ding hiam ci-in ah ka gelgel na uh om hi mah ta se le, hih munah pen ei Tulsa khua sunga a zahtakhuai nu le pate zong kim mahmah na hih man un ah, tua ciangin ah hih pawlpi sung mahmah ah hia i sianu siapa zong om in, tua bek thap lo pawl tuamtuam panin ah sia nga le guk hong pai zong om in ah, hih kanah i picing nang om tuan lo ahih manin a gentutpihnate ah pia ding ci geelna ka neih uh hangin, hih munah a pasal hong om thei ahih ciangin ah a pasal pia ut hi ung. Bang hang hiam cih leh, ei ngaihsutna, mihingte ngaihsutna ah, zing ciang a ding pen lepmat i thu ngam lian loh hang bel a si pah ding a kingaihsun khol lo e maw. Siate gente pen maikum khong cia zui ni e cih khat dan a kingaihsun pawl kihi lai cianga, sihna cih pen in pen khangham, khangno cih hong khen tuan lo, tua hong nusiana Pasian kiangah hong paisan ta ahih manin, amah i itna le i zahtakna tawh tu-in ah hiah mipi mai-ah Sia Cin in hong sansak hen ci-in ah a sam hi pah ni. Keimah mai nong piaksak ning maw. Nge le. A manlang thei pen le a sinpi pen dinga tua dana kong lom sapgawp hi na, i sapgawp i khelhna bangna om a, lemlohna om le hong theisiam un cin. Mate hong thum ing, kei hih mun kei tavuan hih zah i ning, nu le pate cidam khansau in ah lungnopna Topan hong pia kim ciat ta hen cin ken a gen ning, lungdam. I hunte a zomto hi ni na, mi masap nu le paten, Zomi khangthakte tuang hi dan in ah nu le pa mi masate pahtawina hong gel ahi. Zomi khangthak makaite tungah pahtawina laidal pia nuam ung ci ahih manin ah, mi masate in ah, Zomi khangthak makaite tungah pahtawi piakna hun hisak ni. Makaite in ah la leu cin cih ding lo diam. Hei le, kipak mahmah ing in ah, ei Tulsa om, a diakdiak in ah, siamah Niang cih mah bang kum 35 le 45 kim pawl mate hong kaikhawm in ah, hih bang a hun pha hong pia i biak Pasian min phat masa hang. Bek dom lo in ah, vekpi tangin, khang masa nu le pate ta in kei dinkhawn kong ngah man zong kipak ing. Vaihawmte zong siamsa ing. A diakdiak ka lungdamna khat gen pak leng ah, 1963, 64, 65 ciangah ka sang kahpih khat. Tun kum 50 khit tungah kimu pan kai ve ua ka ci. Hong kawk va ci, hei, ning za hong ci. O, zil kha nuam ka ci ei mah. Tuni kimu ing a, kum 50 khel le. Vaihawmte siamsa ing. In, i nai zong cing pian ahih manin ah, lungdamna lai hong sim pak ning in ah. Lungdam kohna, mi masa khangham nu le pa, nu le pate pahtawina hun ah hong kihelsak Topa Pasian in, Topa Pasian in minphatna, vangliatna ngah tawntung ta hen. Zomi Future Generation Club pan Siapi Laizom Kampu le a seppih a lawmteng thum in a khangham khinsate zahtakna pia-in hong pahtawinate uh lungdam mahmah hi ung. Ka dam sungun mangngilh lo ding hi ung. Topan cidam khansauna hong pia henla, khang kizomin Zomi mipihte adingin na hoih a sem zo den dingin Topan thupha hong pia ta hen. Date, June kha 11, 2023, mi masa khangham nu le pate, vekpi tanga i piakkhiat hi. In ah, hih banga hong vaihawmkhia i Zomi khangthakte Topan thupha hong piaksak henla, mavangin daupai hen uh, daupai uh henla, a ngim a tupnate uh tangtungin, amau i hong pahtawina hong piak mah bangin, amaute zong i Topa Pasian in pahtawina hong piaksak ta hen. Tua hi a, tuni in ah, ahi laite hong lai dingin amau phuaih, khangthak teng, khangthak makaipi teng a sam hi ni. Lungdam hang ei, khangthakte tungah pahtawina hong piaksak mi masate zong ngaihsut siam un ci ei, ci-in hong pulak nuam ing ei. Tu-in i hunte zomto suak ning in ah, mi masa nu le pate thungetsakna hun hi ding a, tua lai mun san ah, hong makaih ding a Reverend Doctor Nang Khen Khup, Sia Khup hi ding hi. Sia Khup Jesu min tawh sam in a muak pah ni leh thungetna hong makaih. Lungdam ei, a zahtak huai nu le pa, pi le pute, mate, thungetsak ding, thupha pia dingin ah, 70 cing lo lakah a ham pen na hong teel hi in cin, naktakpi in ka lungdam. Tuate i hun a tom mahmah hangin ah hawmthawh mahmah lai i hih manin ah, makaipi pan bel minute 5 peuhmah hong ci-in minute 5 hong zang kei ning in, Lai Siangtho hi taka thubulphuh ahi, a teekte samkang minthanna lukhu hi a, ci ahih manin ah, kei sam peuhmah pen a kang, i mai-ah a tute, i pite, i pute pen amau a dia minthanna lukhu ci mawk ahih manin ah, a kan loh nading bawl vet lo ding ci-a a kensa ding kei bang. Tua hi in ah, tua nambat khat, tuate 17, Paunak 17:6na ah, Tute in pute minthanna lukhu hi a, pate in tate minthanna ahi hi. Tua manin ah note hangin ah tate minthanna hi a, amen. Tua manin ah note hangin ah i gam in ah, i khua in ah, na omna ciat uh pawlpi pen vang nei in ah Pasian thupha a sang i hihna hong lak ahih manin ah note hangin ah angtangin, lungdamin, kipakin zahtakna kong pia uh hi. A zenzen in ah pute, mi masate, no pilna, no siamna hong dong kha lo, dot ding zong thei lo, zahtakna zong pia thei lo a, hih ko khangthakte ka omnate uh nong maisak vua, thupha nong piakpiak ding uh hi tak panin ah mi kim a ding nong thum nuam ing. Bang hang hiam cih leh minam dangte zahtak, ute zahtak siam mahmah a, ei Zomi zaw deuh pen nidangin ah i pi i pute no hun lai-in ah khanghamte no zakta thei hi uh teh. A iang tu-in khangthakte in thudon nawn vet loin kiom ta hi. Tua ahih manin ah tua hangin ah sinso lo zaw in ah maisak in ah thupha nong pai ding uh tua Topa min tawh hong pulak nuam ing. Tuate a tawpna ah Isaiah a lian 46 a neu 3 panin 4na simin thungetna tawh hong zom suak ning. Na suah a kipan kong tawi, gil sung pana kong puak. Jacob innkuan, Israel innkuan a suakta laite khempeuh aw, keima thu hong ngai un. Na teek dongun keimah in amah ka hi a, na sam uh a kan hun dongin note kong kem ding hi. Ka bawl khin a, ka don khin, ka don ding hi. Keimah in hong tawi-in kong honkhia ding hi. US gamah om ahih manin ah President dem leuteh a dem thei ding mun hi lai na hih manun ah kei teek hing ci lo ding hi hang. Amen. Ute naute, online pana hong ente, hih i mi masate hong pai thei lote ading ahi zongin ah i tutna ciat panin ah dingto in zahtakna pia in ah, thupha pia in ah, Topa in ah tu mahmah in amaute pumpi sungah dam lohna khatpeuh om leh Topa in hong lawnsak henla, hong damsak henla, a bil uh vak henla, a mit uh cim henla, a ngal uh khauh henla, Topa in ah ama kiang a tun dongin ah thakhauhna, cidamna hong piaksak dingin thupha pia khawm ni. Thungen ni. Topa, nang a hoih lua Pasian, a thuman Pasian, Topa, tuni nitakin ah ka mai uah a tucim tem le hong pai thei lo mi masate, aw Topa, amaute thumanna hangin ah samkangin ah, aw Topa, a samte uh kilamdangin ah, hihte in Topa, amaute kamkhumna, amaute lungduaina, amaute thumanna tawh a ngah uh a at uh thupha ahih manin lungdamna kong ko uh hi. Topa, hih Tulsa khua sungah ka minam lak uah Topa, mi masa Topa, tuni a kisim khempeuh bang nong piak manin, nong muhsak manin lungdamna kong ko uh hi. Tuni a mai-ah hong tu mimal kim hangin zong lungdam ung Topa, nangmah in khat sim khat sim hong lawnsak inla, damlote tungah damna hong piaksak ta in, lungsim damlote tungah lungsim damna, pumpi damlote tungah pumpi damna hong piaksak ta in. Aw Topa, a khe hong khauhsak inla, a mit hong cimsak inla, a bil hong vaksak inla, aw Topa, innkuan sungah nuamsa in, amau nuntakna nuamsa in, nangmah tungah lungdam a ko, aw Topa, nangmah tawh kimuh ni dongin lungdam kipak, lungsim hoih, lungsim pha nangman hong piaksak in ah, hong laptohsak lai inla, hong thasak inla, thupha hong piaksak ta in. Tuni kote piak theih khat zong om lo hi mah leh, ka neih uh Jesu Khazih min tawh itin zahtakna pia in, Jesu Khazih min tawh thupha ka pia uh hi. Nangman a taklam uh khut pan hong letsak inla, aw Topa, thanem uh ciang domsak inla, aw Topa, nangman amaute na tonpih inla, na luppih inla, aw tagah ka nusiat tagahte bangin kong nusia ngei kei ding a ci Topa, nangman a gei-ah amaute omna munah tutpih, luppih, Aw, paipih na hih lam phawksak den ta in. Lungdam ung, minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh hong pia ung. Amau tawh kizom innkuante, a zi, aw, a pasal, a tate, a tute, a khang a khang in ah Topa nangman thupha nong piak manin ah khansauna ka ngahna uh, hih ka pu uh, ka pite uh, aw, ka nu ka pate uh tungtawn ahih man lungdamna kong ko uh hi. Nangman thupha hong piaksak inla, tuni-ah a kicing lo Topa pahtawinate, nangma pahtawina ahih mah bangin a sangzaw nong pahtawisak lai inla, thupha hong piaksak ta in. Nangma lawnna, Kha Siangtho makaihna amaute mimal kim tungah nong tunsak ding. Aw, ka mawhna khempeuh pan hong tankhia a, aw, kum 70 val dong hong kha, hong tonpih, a suk a to ah hong len, aw, Topa hong khahsuah ngei lo Topa Pasian in ah amaute nuntakna Topa hong makaih lai inla, thupha nong piaksak ding. Sihna zo a thokik Topa Jesu Khazih a min tawh thu ngenin thupha pia-in zahtakna ka pia uh, a vanglian Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Thungetna hong makaih siapa tungah nakpi takin lungdam hang. Tu-in ah nu le pate pahtawina lasakna Tang Thang Bawi tung panin ah ngai ding hi hang. Jesu min tawh muak pah ni. Khutbetna tawh muak ngeingai ding. Nong hehpihna thu 16na hi. Mi masa nu le pate thugenna hun pen bel minute 5 ta bang pia ding ci-in ah ka na gelsa uh ahih hangin ah i hun kicin lohna tawh tuni a pualamah an nek kawmin ah kigen ni ci-in ah nong theihsiam nading uh tua hong thum nuam ing ei. In, i hun khempeuh Topa'n hih ciang hong manpihna le den ciangin ah, ya, khangthak, mi masate tungah lungdam kohna an le tui hong vaknate uh den ciangin inn pua maw, nekna dawnna nei ding hang a, tuate nek le dawnna ding thungetna le hun man lungdam kohna Reverend B.S. Kampi in ah hong neihsak nadingin Jesu min tawh muak ing ei. Vekpi in ah khutbetna tawh muak ing ei. A tawpna hi ngawngaw ahih manin ah hehpihna tawh a ding thei teng ding phengphang phot dih ni in ah, en Topa tungah lungdam kohna lei ciang hong gualzawhpihna i Topa tungah lungdam kohna in Halleluiah sagih vei awng dingin tua khit tak ciangin ah ken thungetna hong nei ding hi. Khat, nih, thum. Halleluiah! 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 Halleluiah, halleluiah, Topa, lungdam ung Topa, nang na hoih hi, nang na lian hi, nang na thupi hi, Topa, tuni a thakin nangmah kong pahtawi uh hi, Topa Pasian. Tuni in ah Topa, Zomi future generation, Zomi khangthakte kipawlna in Topa Pasian a nih veina, Topa kum 70 tungsiah nu le pa, pi le pute tungah Topa zahtak piakna, thupha dawhna, pahtawina hunte kong et kong thum a om mah bangin Topa, a kipatna laizang tawp dong Topa nangmah nong gualzawhpih na hih manin na tungah a thakin lungdam thu kong ko uh hi. Topa Pasian, Late siapa in ah a lian 90 neu 10 sungah Topa, kote nuntakna hi leh kum 70 ciang ahi a, cidam hi leh ung kum 80 bang hi thei hi, ci-in a kammal om mah bangin Topa, 70 ciangah nong ciangtan pen tun 70 tungsiah ka nuntakna uh Topa cidamna khansauna nong piakna hangin na tungah thang lungdam thu kong ko uh hi. 70, 80 bek hi loin Topa kum 90, kum 100 val dongin ah Topa cidam khansauna thakin hong piaksak lai ta in. Topa na hehpihna lian hi, Topa na tungah thakin lungdam thu kong ko uh hi. Topa Pasian, tuni in ah Topa Pasian, kote adingin, pumpi adingin Topa kitangsam nek le dawn, Topa ne ding dawn ding hi ta ka hih manun Topa a piakhia ahi Topa Pa Lal le Topa Nu Kim Bawite tungah thakin Topa thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian, amau i piakkhiatna tungtawnin Topa, aw, nisuahna nitumna leilu leitang panin simzaw lo thupha thakin amaute tungah thakin hong piaksak ngiat ta in. Amau nupa zong cidamin khansau in Topa, teigun ngaihgul dongin Topa khan kitulin Topa khansauna cidamna Jerusalem nopsakna thakin hong piaksak ngiat ta in. Hehpihna kicing hi Topa Pasian, hih ciang nong tonpihnate tungah lungdamna thu ko-in, nong piaksa ante lungdamna ko-in Jesu Khazih min tawh ka nek ka dawn uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hi le, vekpi tu Topa in thupha hong piaksak ta hen.